Oga landlord. Oga landlord. Oga landlord, wake up now, wake up. I don't understand. What is it? What is your problem? Oga landlord, stand up. I don't understand. Oga landlord, wetin you do me, I no like am. If you tell me say you no get AC for this house, you no put AC for this house. Eh? Mosquito just look at wetin mosquito do my body. Take me do suya. Eh? I no dey like this kind thing. Eh? What do you mean, sef, this man? Eh? E be like say something dey do you for head, abi? Eh? You no dey see well. Eh? Na because say I say make you come live for my house. How much rent wey you pay me? Eh? Remember say you dey owe me 700 naira o. Jesus. I come carry my curtain put for you. I go go collect that curtain now. Eh? No wonder this man come dey tell me say this guy get family problem. Na now wey I come understand well say you get family problem. Na generational problem be this, no only family problem. Make I go collect my curtain. Abeg, no, no. Oga, I go smack you now. No go, no. That mosquito go bite you. Eh? That mosquito go bite you finish you this time. Landlord, no go.